Wancok muat kan ternyata gunungannya buka alat pot itu pun. Muat eskavator PC 200, jalannya sempit. Jalan sempit guys, muatnya ini dinaikkan dulu, dikitkan.
pasang safety-nya di atas. Buat safety-nya. Perkebunan PTPN arah ke Cisaga, jalannya sempit. Sebelah sananya sawah terasering, mesinnya jurang, jalan langsung jurang.
Cisaga. Ini mobilnya mengarah ke Banjar, iya, arah ke timur pokoknya.